Hello, mei guaymei na ta asei Chung and Chung Television zaucna bammei guay ta reymei khou chang thuan riu e. Kumna asei ni kai tuang zat tuang swna ni kai multitasking tana bammei florist tuang ta, restaurant tuang ta, khatni bai baimei business run swna bammei kai tuang chakhwang swmei Miss Thanbiliu Panmei kata, katuang store kumna gangna bammei asei tu katuang details katuang store tuang lam khou bai baimei lam khou mei guayna kumna thei cham lou khou. Kumna reymei khou abi tei ni background khang tu abi tuang intro, abi tuang zanc tei guay na salou tho, kummei kina tharammei cho, kama pa tuang zanc kina san tei ni salou tho. Ke gay the, kum ta Chung and Chung ta first khou swna thuan riu e, kumna hei kummei tuang chance khang keng kaganv gaymei nangniw guay ruina kumna tinmei tuang azuh nai bam sini kai tangloumei ta first khou kumna thuan kummei riu e. Kumna azanc hei Panmei Thanbiliu kaw e, kumna ai taw taw hei Namgayzang Bishnupur ward number 7 khou kumna bam bam e. Kumna ama zanc lena kumna Manila twna kumna akai Rongmei khou ruina Kugaru kumna kaw e, apa zanc lena Kamkhulung Panmei twna kumna kaw e. Hei tuang, mi tuang florist tuang store hei, mi tuang gang kamei journey hei ni, mi ruina sa share sw. Ai hei tuang florist tuang journey hei, first and foremost samei ganv khou hei, akha hei, hei kummei tuang taanv e samei tuang hei first khou thu ning bam mak ge, tiki ai hei kai khou kumna atuang hobby as a passion swna ni, kumna taanv gang e, kumna taanv gangmei ganv khou ta ti hei, akhou encourage swmei samei ganv khou hei, kumna village tuang level khou ruina kumna salou ni the samei tu, kaigeymei nunc lena, o, nang ling bammei a, asa guay nu, I can, as lulou kham de, kum sa ta tu nang free chang thu tiimei khang suang thu, ai kum tina khang sana tiilou puni samei kumna ni, kum thaumei ganv khou ruina akhou hei idea khat kumna gang kan e samei khou, o, mei ha, ai sales swna e sai sai ti thu, tiam sa so, ai business tuang thiak khou kumna run sw panu tike samei tuang khou ta ai kumna ning thauna hei khou tu ruina tu kumna sw tu sw thau kan e. Kumna hei tuang business ai tingkum 2018 kang khou first khou thu ai khui market khou ni pat mak ge, kai khou ni, kai khou atuang kai khou dukan khat nai e, karan kumna hei tun tu ruina thu start sw tuang e. Tabui hei planter kummei, hei live plant kummei khou ruina first khou thu ai deal sw tuang e. Na taw taw thu tingkum hei, 6 to 7 years kum pai tu thu kummei thu gang the tiki thu kum kaganv khou tu thu thay thu thay rou mak ge, kumna tat kummei tei ni ni ke 2018 kang khou ruina thu start sw kan e, ke 2019, 20 kang khou rui covid khou ruina ken tina na setback khat kum sw dat ka the. Hei tang dat khou ruina ai market hei pat kham e sai tu thu atuang ken tina sina, scope hei dai panuh dat puni bo samei tuang through khou ruina ai hei kumna neih khat horticulture tuang through khou ruina ken kumna hei taanv thau e. Kanu horti zat thu rui, agri zat thu ruina khatni Bishnupur DC kanu ruina ni hei kummei tuang entrepreneur hei nai bam e sai tu thu gay e twna kanu ni mpeyna encourage swlou e. Kumna akhang nursery tuang materials thay mak ge, kumna sapling thay mak ge ni kanu guay ruina kumna, mpeyna ken kumna tiiloumei ganv ni nai khou ruina akhang ken encouragement khat swna ni kumna kanu ruina ken function kummei naimei ganv khou ni kum order hei ken gayna kumna laalou the. Na hiring tuang, tabui tuang, hamei ta bouquet tuang, every function hei kanu ruina khe akhou hei contact swna kumna nai bam the. Kum hei area khou swna thu, taw taw khang swna thu florist hei nai thuy mak tu khou thu ni, kumna kai khou hei kumna thu kumna taanv thau tuang e. Na pi tuang journey kahow kummei hei as a hobby, kum plantation kum mui gangmei khou ruina khou tuang sai na ni na. Kummei ki hei tuang store kumna ha le kina business run sw thaumei hei, thau ruina inspire lou tuang cho samei tei ni, ki sa, salou kina kummei dungmei ken organize sw suina swna ni, samna kabam thayna swmei ken numei na ni, kumna mi tei thau khou ruina guidance la bo samei tei re, training kummei ken tat bo samei tei ni. Kumna hei market hei, ai ni pat khang twmei khou thu, ning thu ninglou mak ge tiki, atuang tiam sa so mentor ni khat khat kum nai e, DC office khou ruina kamei hei IT e, kumna akai ram khou ni kamei hei seminar swna gang tuang ni, gangmei ganv khou hei ai kai khou ken nursery house swna ken kumna set up swmei lammei ta how ti khou thu, kamei ruina ken kumna, kum e tu thu nang market khou pat tho, market pat nga ke nang tuang hei, hei business hei nu ta florist sw suina sw khang hei, register kanu sw tho twna kamei ruina ken ni, gayna kumna, akhou ken idea ta tiilou e, kum swmei ganv nang register swna tabui bui sw tu thu, government tuang side khou thay mak ge, kumna baih baihmei tuang individual nunc ta ni nang na inspire kumna swlou nuh the samei tuang khou kamei ni mpeyna mei tuang khou ta help kumna ni swlou e. Ai first khou thu idea thu mak ge. Kumna hei taw pi tuang store hei ni rent swna la tuang ni hamei tei thu i lam o. Every season kum tat na samei ni. kum nai thu nai the season hei ni wedding season ganv khou ruina kumna ai wedding planner swna ken kum tat the khou thu wedding ganv khou ken kumna wedding zam tat the ngai kena live plant swmei ruina tiki akai market khou swna thu indoor khou hei live plant hei lou nuhmei lou nuh makmei peyna ken nai ni indoor plant kumna hamhmei sa thu thu baihmei sunlight kage naimei nunc thu kumna lou simei ken nai tu khou thu gayna hei ai ruina kai khou swna thu hei live plant hei thu kumna stock hei kumna sw sw e tiki advertisement khang na kummei ni kumna kanu ruina than kani sa thu o kai khou kum nai de tala kai khou ken kumna gayna kum du gangna ken kum lamei ganv nai the ke business khou thu kumna up down khou ken kumna peyna nai the ni live plant pulap swna contact swna pulap tiimei ganv khou ken nai e. Kumna tabui festive season khou kummei thu sana example khou Sangai festival khou kummei kummei sa tei kanu ruina gamla pots 50 hamh ta 100 mei tuang arrangement sw ro o. Namei ta hei tuang mun khou kummei samei tuang nai sa ta ni akai ni akai khou tei mak bam sina kum nursery daihmei khou tei swna ni contact ken kum sw nga ke kum akai ruina ken thamei ganv ken kumna nai the. Kum ngai kena baihmei ruina thu taw hei kiam sang de live plant ngai o bouquet hei ken ni taw hei akai khou hei thau rey khou thu bouquet samei hei mansei pak thay thuailou mak ge tiki taw thu trend khat kumna mansei any occasion khatni mansei any guest mei gangmei ganv khou kumna bouquet hei gayna sinsw thaumei hei first pat heimei ganv khou bouquet hei mansei karun khat sina thaylou mak ge. Kum ki taw thu bouquet hei bouquet sina kum sw dat khou ruina ni bouquet tuang hei ni kumna ni run sw gay sina ni taw thu kumna sw bam da re. Pi tuang karang khat swna farm kummei ni kummei na lou tuang ni namei ki tei thu order sw rui kena stone chom kena lou bammei ha khou ra khou ruina artificial rana kum lou gang tuina tei thu ni kai natural swmei puat ni kum lou tei samei tei sa. Kai khou kumna nursery swna ni kathu tei ling ngai ke khatni sapling tei kasiamna thu kumna sw tem de ke every variety every flowers kummei tu thu akai ke pulap tu thu phungc pat ngam mak khou ruina ni kasek thu gayna import swmei kaganv ke nai de peng thu zam mun kanu ni Thailand thay mak ge China thay mak ge tuang khou import kumna akai khou Manipur khou thau ngam makmei tuang kummei nunc kummei ni kummei nunc tei ni import swlou e. Ngai kena cut flowers hei ni cut flowers thu gayna hei import kumna sw the. Na ke farm ken thu naina cut flowers hei thu ling thu linglou tuang e tiki taanv ken hei mun tuang khou ken sam khou akai na makuat kum sw tei khou thu ni kamei tei ken take care sw chuiloumei sa ta thu nuh makmei thei rayna kumna taanv ni tin tin khou taw khou thu business e farm tei tina khou thu gap thu nai bam e farm khou ni nai kai khou ken kumna thu taanv thu bam de ke main focus khou swna thu akai hei kumna live plant kummei khou thu ni nursery khou thu sw the. Tabui tabui varieties thu kum nai ta sa? Varieties hei seasonal flower ganv khou rui kumna seasonal nai the ni. Sana sana kai hei zinnia, petunia kummei nunc thu seasonal tatna ni kummei sw the tiki thu kaman ken huang mai the hei ruina tiki ornamental swna samei ganv khou ta ti hei akai khou ken nai thu nai di sa sin kaman kung haimei ni kummei ai ta hei front khou ha hei nai bammei anthurium kummei nunc hei ni kanu ruina kum tina ornamental sw mai the na kaman ken kung ni kung hai ni kummei ki taw ruina thu stock hei tina ken lau maimei ganv thu tangna the. Kumna ai khara du tei sa gatloumei khat nai khwang e. Ai hei hei training samei hei bouquet making tuang kummei training khou thu tatlou mak ge ke MBZia sana kamei ruina ken peyna khang help ni swlou e training azu kummei ni kum kawlouna ni swlou ni swlou e ngai kena kage naimei tuang mela khou thay mak ge ni tabui kumna phungc patlouna ken kumna ken thu tatlou e ke baihmei tuang wedding planner tuang aduda tuang training thu ai tatlou thuay mak ge ke atuang interest kahawmei tei ni kumna mansei ruina sw bammei tuang thak tei ni ai ni kumna zauna tabui khou thu khuitun ruina khou thu kumna. Taw hei store khou hei staff lou tana mei thu pina rana rui kum manage khou tuang sa sa? Ai staff hei twn khang swna thu ni sam khou ai ni wedding ganv khou lam khou ta di sa tu thu hei tuang wedding tuang thu team swna thu baina nai the mansei ganv pangu dui ni gaymei na nunc kummei atuang hei Secret Florist team sana nai the hei nunc ruina kumna wedding ganv khou thu kumna duang ta the ke hei khou swna main tu thu staff tuna pui khat ni kumna taw taw swna thu kum bam tuang e. Wedding tuang order gangmei ganv khou hei advance khang swna ni tingmik azu hu khou kumna kasa gangna order sw gangna. Kaganv hei thow kummei ruina thu sam khou wedding hei thiamna sw kan de twna ninglou dat ngai kena kading khan rui kanu plan change sw dat tu khou thu ni kum swna kading khan rui kum swlou dat thu samei ganv khou hoi at least 1 month kummei thu hei tei ruina thu tina katumh haimei zam thu the ke thow kummei thu 3 months, 4 months gat khou ruina ni hei kummei tuang bu khou akai khalou ne kum bo sana kum inquiry swna ni deal swlouna kummei ni nai the ke thowmei namei thu kaigei kummei thu kum sw hak ni kum gay kading khatna khou asmei thu how si how gay rang pung the sana kading khatna khou ken swmei kaganv ken thu nai the. Hei Bishnupur Bazar khou bam the pi zam, store thu kum nai ra, hei bam tu tang de, hei bam tang de samei nai. Thu cheng duh langmei bam khou thu ni, taw thu kasik ni, mei tuang ram khou ken thu, mei wedding planner khou ken nai tu khou thu ni, ke akai tuang taw cover up sw bammei thu, hei Bishnupur area, hei project ni, tu ngai ki, taw Imphal area kummei khou thu hoi, kakiak kakiak na thu the, as a whole thu sw mak khe, car tuang decoration kummei khang na kummei ni, tham ta katun khat khou na set up sw khang kummei, hei kummei khou thu kumna thu tat bam e. Kumna, as a team nai tuang ni, kum ki members azu rui thu nai? Anu hei members hei five members nai ni. Ki tuna pui khou swna thu ai na the, ki mei rang ta gaymei sin na thu the, loumei ta. Kumna sian ta kumna. Tha, hei tu thu, wedding thei rai na ken thu ni, ta the sam khou wedding ha thiam bam ta sina materials gu gaymei wedding nai e ni, thow kummei daina sw bam ta sin materials gu how simple khou swmei ken nai ni, hei tuang ruina tu budget, thiammei khou hei, wedding dan hamna birthday party kummei tuang khou ken taw ganv tu photo shoot khang na sina ni, kum decorate swmei hei nunc tu budget kum thiammei de ki, church khou kummei swmei, ground khou swmei samei ke makhal nai ta the ni, ground khou swmei ruina kanu kapi ru kanu khanna lapna kum sinswmei nunc thu, tina budget ken kauh ni kauhmei the. Ngai kina hei church khou mei nunc khou thu hoi, starting kum 30, 40 na sin thu thiamna thu ni. How the sam thu anu ken team sw tu pi thai rana kumna pot chei ti ken arrangement sw pat sw gu khou ruina kumna akai khou gatmei tuang nai bam ni, babai thu godown dai dai khou ruina ke akai ken pot chei ti ding ding khou ta ni. Mei tuang ken nai tu khou thu budget khou thu kum daihmei nai the taw 30 to 2 ni taw phauh khang swna thu ni. Kazam income ni profit hei 1 year duai tu azu duai ni gay the sam azu duai ka. Kai khou hei tiam sa so, as a whole sw dat tu khou thu ni, wedding zam lang na ha hei ha, live plant zam hei ha, bouquet zam hei ha, kumna planter gamla tuang hei ha, sam tuang tu ai ni, lak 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 sw tu thu khai ngam mak khe na ni, kum gang khou tu sam tu business hei down sw hakmei ganv ken nai, kum samei tu ai ruina live plant khou ta ti hei, live plant ni manage sw si samei tu kamei tu hingmei puat tu khou thu dui sai sui rau mak, lou mak tu theihmei ni kitou nai di na. Kumna mun hei ke puang bammei ganv khou na de kaman tei, zuanc towmei ni puang kim dat kane sai ta thu masei ke la rou mak ge na. Kum e sai ta thu wedding za thu zam kasek rui da kazat thu cope up sw dat, kum swna cope up tu kum sw kri sw kri twna ni. Income samei khou, ho mei kumna thu na kham ge sa bam sin. Tiam sa khou so. Staff khang kummei kasek kum tipat ti gut khang rent khang hei kummei na thu kum tu sw bam e. Kai natural swmei thingbang nunc tu kai dui nu chai rom na ki nu nei pang towmei ken spoil sw numei ken nai ring so. Kumna mi tei api ruina asei phou hei mi tuang store run sw bammei ganv khou ni. Any difficulties, challenge sw bammei kummei? Challenges samei khou thu gaydau nai the, samei khou tabui mun kanu hei khudak khatna khou ruina weather thei rai na ke ni cheng sa ta kum khui kai huang kummei ta ni. Kummei ke nai the sam thu akai ruina hei freezer kummei tabui nai the maintain sw gay nimei cho ni. Kum tu ke ai ruina khang gay nimei sam khou kai hei na ta twna ni. Kum tu khou thu ha taw kading khou hei hei la ni the sam ganv khou kai khou nai bam tu thu. Kum kading khou gula da ngai ke lapat dana kanu khang kum tii nam mo dat samei hei ni. Kumna ai kai khou kum lapat la gut kum kumna thu sw the. Kai na bam zaeng khou ruina ni. Valentine's Day kum. Valentine's Day kummei thu kum busy sw the, akai dukan kummei ke lou thuan seng khwang, 5 kummei khou rui kum pat chai the, nga zimang seng khwang. Khuitun khou thu akai Imphal chang khou thu na mak twna ni, khwang 8 kummei phau ha. Hei se anu khang thu kumna khui gay swna thu area swn thu nianmei thina ni, kumna mei ganv thu kum nai rou the, busy swmei ganv khou ni nai, kum ngai ke nai khat kum busy sw dat makmei ganv ni nai ni, kum thu kum the business. Taw khang swna thu hoi, masei tuang lungning thu kumna tian sa so hei thiammei khou ruina tina sin daihmei da khang, mathangc khou daihmei da khang samei thu mei guay numei tuang motive si thina ni, kumna ai khou ni hei tu kum guayna kumna nai bam e. Hei khang suang hei, taw khou thu tuang tin pura small business ni ni, hei kumna mei khang suang hei, dai padat nuh e sai the thu twna ai ken kumna thu makum bam e ke. Hei dai padat nuhmei tuang khou hei, akhang ken tabui bui tuang, baihmei tuang source of income khou ruina thaymei ni, baihmei tuang help swlou nuhmei, kummei tuang tiam sa somei tuang sponsorship kummei khat ken darkar nai da tuang ni, ai ruina dai pani bam khwan sini ke, mei khou tiam sa thu budget hei ken shortage sw khou ruina, tiki hei khang suang na ken daina ni, kumna sw pat ne twna thu ning e. Isang ta family na khou ruina ni kum support sw la nam de thu pi rana ra kumna, na ruina kum chalai tuang sa ni. Hei ha family tuang support samei khou ai, hei kum taanv thu taanv bam ti khou thu, kanu guay ruina ken thu help thu swlou e, samei khou, ai ruina bam makmei ganv khou ha, kai khou, dui chaimei thaymei ni, hei na ling palou o samei ganv khou kummei, kummei kum sw tumei ganv khou kanu ni maintain sw duanglou the, bi, bi kummei kum, kasiamh duangloumei lammei ni ke kaganv khat khou thu ai ni hei kaiding kummei maansei kummei ni meipui khat kanei kummei ta ti ha kumna taanc duang duanglou khang kummei kan mei ganv khou kan thu nai the tiki hoi family ruina kan thu ai ruina kan kahawna thu taanc bam tu khou thu kanu mei against swmei tuang khou thu mak ge taanc ni tu khou thu taanc suina taancna ni taancna bam o samei tuang khou thu support hei kum swlou de tiki thow kummei kasek dina thu kumna discourage swloumei ni nai de samei thu nanu guay lairik leisu kum cham gay rui kina office taanc ni mana cho, government service sw ni mana cho samei hei ni maansei mei ha gaymei tuang thu de tiki tina thu discourage ti sw na za manang cho hei kummei na mun zuanc zin zuanc za bammei khou samei ganv khou ha meic lungning khou tu chumh thu chumhna ni ni sam thu income hei thu taruap tumei khou thu kai suai mana kum gang de khou thu ni kai business samei thu hoi neih khat down neih khat up kum swmei tuang khou thu ryanramei tuang ni nai de tiki thu taw ganv thu hei government service na thu nam ge tiki akai ruina kan kahaw hawmei ngam ngammei thiammei bam khwan sini ni kumna taanv taanv mana bammei khang suang khou thu kaimei na na tana taanv khat kan tii datmei ruina plus maansei ganv khat tei kan kumna help ni sw tow dat ni kummei tuang khou kan ta ninglou datna hei hei kumna taanv bam tuang maansei tu khou thu ni lungning hei khou kan down swmei ganv khou kan nai e sam khou mei tuang business hei run sw suina flourish sw suina kumna sw bammei ganv khou ha ningtow rou mak ge mei tuang discourage sw kummei ta tiki neih khat down sw kei datmei ganv khou kummei howmei sa ta kandih tuang situation thei rai nga ke business hei shut down swmei ganv kan naimei ganv khou ha atuang hei mei tuang career hei change sw khou ni samei tuang khou kan thu ning pat mak dem thu nam ge na ni ning thu ning pat de kum bam khwan sini e taanc kamei taanv thu thiammei ni bam khou thu thundauh taw ruina thiammei khou ruina taanc thau khou ni ta neih khat thu success samei thu ai pung e samei tuang khou ta motive hei ni discourage swmei ta ti hei muhlou dat lana hei kummei ni thiammei bam sin taanv khat de samei tuang khou ta hei ruina ke maansei ta hei tii ni tii neih laloumei tuang taanv duan khat kan the kumna thow kummei taanv makmei ta ni hoi hei wedding khou kummei tat kazauhloumei tina neih khat khou taanc khaloumei samei tuang neih khat taloumei zam tei ni kanu khang kan ai kumna ti tina sin thu kumna tina ni tim tei hei tei kumna kanu arana na mana akhang hei tapan income hei gang mak bam sin tina gangmei tu ruina na zatna ni ti tina sin thu kum ta thu taanv baihmei talou thay makmei na nunc ta ni kanu khang kan tina sin ni gang puni bo samei tuang khou ta ni kum ta thu ai hei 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 kumna taanc kham kan the samei tuang lungning hei kumna nai te. Business, as a business woman ni tabui tabui sam tu ryanramei riu bam khou sam tu ni. Samei thu akai hei kummei tuang situation hei si hak bam de khou thu siangna sa khou mun samei thu akai hei luxury taanv de na ni taw samei ganv khou hei khang thu budget family khou thu kai pa bam tuang nam khina tu zang khang sina ryanramei ganv khou tu khou thu ni kummei ganv khou thu hoi down ni swlou the swlou e tiki thu corona ganv khou tei gay datmei khat thu maansei hei kai khou na tei kum confine swna bamlou tu thu kanu khang ta boring chu datmei khat nai tu khou thu ta gardening tuang type khou tu kum gamla khou na si ling the samei ganv khou kummei kum pat dat tu khou thu kaganv khat khou hei dukan kummei thu shut down sw bam si kai khou ta ruina ni kanu guay mun gang lumei bi kumna gang theimei kum gamla gang lu datmei tu khou ta ruina corona khou tu khou thu hoi down tu sw bam tei sin thu kum ti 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 ni sin thu run tu swlou dat re. Kum da hei situation taw taw kai tuang face sw bammei khou ruina khou thu mei tuang thu drawback peyna khou thu nai ka the ni hei tu khou thu ki kaganv thei nai di thina kumna taw hei cope up sw dat kha kummei sa tei run sw sui nuh dat puni bo kum ta tidai nuh dat puni bo sana kumna kakhat bammei tuang ganv. Lau nunc thau bammei thaymei ki babaimei sei nunc ken kai florist tuang taanv ta nina ken bammei nai ni. Swthaymei tham thu kahowmei kabangbi de ni. Swthay mak ruina kasa ken panna bammei kummei nai ni na pi ruina experience nai gang tuang thina pi thu ni kumna pi tuang kha kai viewers nunc guay sei zauc na bammei. Thaurey khou thu maansei hei kahaw nam ge tiki taw taw thu hei kummei hei na ken mei tuang professional khat swna ken kumna taanc nuh the. Mei khou twna plus aniu ruina maansei ha training tatmei na ruina ken nam ge training tatna tabui swm sin kakhut ta ti hei interest mak bammei sa ta hei tuang ti ken kanam ge ke thow kummei ruina hoi training kummei kuni tatmei ni kage thu nai de tabam sin katuang interest khou ruina kamei na kasiamhmei sa ta thu katuang own idea khou ruina ken ni twmei tuang khou ken creative swmei khat ken naimei thou ta tuang ni kum sw kummei tuang khou ken nai e kumna taw taw youngster swna samei ta the ta aniu guay chabuan swmei ha aniu guay main focus hei hoi government job thay mak ge tabui thu maansei kahaw ngammei tuang de tiki thu aniu guay hei twna hang ken focus swna hei ta khwan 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 kaganv khwan nian bammei khang suang thu aniu guay ruina khat puni khat puni taanc nuh nuhmei ta ni taanc thau rey ngai rui kena kumna thiammei bam khou tu tiki thu taanv kathuih ta meic zak bam khang mak ge ni. Aniu guay ni kum karauna khou ruina neih khat kumna dai gangmei sina de kumna thiammei e twna heikummei taanv de re thana ke, kumna mara khang ke mak ge ke meic ruina kahaw e interest nai e sai tei thu kumna talou pu do twna kumna salou ni e ke. Hei tabupui taanv thau khang hei, aniu guay career phu khang hei mpeyna hei ryanra ai hei, heikummei sw twna taanv thay puni ni sam khou maansei hei sw bam the sana, peng khou how gay the sana ai ke lei sw rap sw twna hei twna gang tang mak ge na ni kum ke thu, thow kummei kummei thaymei khou ni tina tat pi ta the ni oja kummei, thaymei ke tabupui lingmei tuang idea naimaimei nunc khou namei tha ta taw decoration tuang tat bammei nunc khou senior swmei nunc khou kanu ken kanu guay tu kum kum bo nanu budget kummei la tuang heikummei tu kum anu ken thay tang makmei zu naimei tei ni kanu guay khou ken kumna ni aniu guay ni kumna thanna taw phau sina kumna, learn kumna ken taanv ni taanv bam ke kum learn ken kumna swna ni tat bammei kumna taanv taanv khang hei kumna meic zak ri kho twna kumna salou ni e. Is the happiest moment sam ta the. Wedding planner swna tanmei ganv khou kai tu tisan tha customer nunc ruina treat sw bammei ganv khou lungning nungailou kummei ni. Hei tei khou salou khou. Nungaimei ganv khou ni nai the tiki nungai makmei ganv khou ni face sw di de swmei ganv khou ta the o hei tun ta tina sw sui mhai rou nuh mak kha samei ganv khou o kum ta thu gay de mei khou thu gaymei tuang guan khou de tiki thow kummei thu aniu guay ni effort the pakei bammei tuang de ni nuhmei kam thu hoi budget cham khou ni thu sw bam pan de sa tiki thu anu ruina nungai makmei thamei khou sa rei kan de sang khou maansei ruina suppose 15, 10,000 na sa rou example hei 10,000 budget khou ta ti hei akai society ruina ningmei thu makai 1 lakh tuang decoration ta expect sw na chi mei khou ta ning na sam kang khou thu anu ni 10,000 tuang budget khou sw bam de kanu guay thu expectation de kauh bammei ganv khou ta thiu hoi kaikhutmei re aniu guay hei taanv bammei thu lamna na phauna the tiki thu baihmei nunc gang bammei nunc tuang guest nunc thu thay mak tu khou thu thow ruina taanv dem de asau gaymei cho samei thu budget cham de samei thu thay mak tu khou thu kummei ken thu nai na ni alei mun kanu lou guay thuy lou makmei cho makai ram tuang thu sui ha hak bam tiki samei tuang ken thu nai the ke mei tuang khou ta tina nungai mak ke sam thu budget khou ruina tat the ni matik cha da swlou tho sa tei akai ni budget ti ken tina se anu khang ken ma lang mak khang ta ni kum swloumei tuang nai tu balance sw na ni kum mak khang khou thu kaikhunmei re na o taanvmei na de thaymei ta o ke maansei tuang expectation thu kauhmei tei ni kum ke anu ruina thu tabui sw tiam sau so anu ni taw tat bam hei sam thu advertisement ni gayna ni tiam sang na maansei hu khou ta how gay khang di tina taw thu competitive ganv khou tu khou thu ni kumna budget hei anu khang karungh thu deficit ta bam ta si meic hu khou how gay nuh khang ke anu hei gayna ken adapt swlou thina si gang khou thu anu khang khou thu hoi ryanramei tuang phang tang bammei thu thay mak ge ke maansei khang zalou kang khou ni sam thu next order khang trina ni aniu ke hei ta ti hei ti how gay nuh khang twna kumna kakai rui samei khang suang si hian ni kum swlou dat tu khou thu tiam sa thu maansei nunc ruina akai tuang relative sw kummei kum free tuang type khou swmei ganv khou ke nai thena ni hei kai ganv khou tu thu kum swlou kadi chau sw sui ha rou ki budget ken gay thuy ma ngai ke anu kang thu kauh e cho samei ken thu nai dina ke kum anu ruina kum kasek thay mak sini swlou se a sw sui haklou ding the thow hei kumna sw pat ngammei tuang nai ding cho sana kum encourage swlou datmei ganv khou thu kumna ni nei ni nei la e. Akai florist kummei sw bammei hei wedding planner sw bammei nunc ruina khou thu gayna thay pan the ni ke hei tat bammei maansei nunc ruina ken thay ke material se so charynna gut the samei khou kakiak nau nu khou ruina sina ni pin phou sinsw na pin sinsw the wire samei khou akai tuang hei florist tuang wire baih baihmei tuang nai makhal makhal ke kaganv kaganv khou tu thu Manipur khou sin thau rei khou thu phang makmei tuang ganv nai na ni mun baing sw nimei tuang kham ta karungh khou ti how hak nimei tuang kummei tuang kakiak kakiak nau na sin thu materials tu ge dau the taw samei khou phey khou thay mak khe ni hei tiam sa khou so backdrop khang phey tabupui thaymei kumna ke mun kumna stand ni hei vase kumna else ta kaimei tuang lam tuang gay dau thu the samei khou materials khou thu ni kummei ke taw ruina gay damei samei thu materials khou ke akai hei akai khou tang mak bam sini tent house kummei gay gayna wedding tent house gay gaymei tuang ni gay gaymei materials khou ni nai tu khou thu kumna maansei tuang customer tuang thei rayna expectation na hei kumna swlou o theme nina akai tuang thu white ta white sina blue ta blue sina samei tuang theme khou ni taw thu potchei ken mareng kaina phang tei khou thu kummei tuang ni tat gaymei tu nai. Discount samei hei, kumna nai tu nai de. Samei khou akai tuang customer sa pata the, frequent swmaimei ni, thow kummei thu gang katukmei, kummei nunc khang thu, akai nunc ruina king kum tinuhmei ni tiilou ke. Random kummei gangmei tuang customer khou kummei thu, tii makmei ganv ni nai de. Tiki thu festive season khou kummei ni, suppose hei Valentine's Day khou kummei khou ni kum discount samei khou at least, rose khat kaneina bam khwan sini ni, hei ta ni discount type khou di thina ni, kumna bouquet hei la san khou 500 bouquet samei hei 400 khang kummei, hei kummei ganv khou thu kumna festive season khou ke nai the. Kumna Mother's Day kummei ni, kangai ke Father's Day, hoi Father's Day kummei khou thu, sw thu swna kha bam de, tiki thu Mother's Day kum chang thu mak khe, kumna babaihmei tuang Easter Sunday, tabui akai as a Christian sa khou thu thu ni hei kummei khou ta the, tiki thu baihmei taimei khou sa e, sa ti thu kanu hei nachom kummei akai hei kummei nunc kin kasiamhmei na ni, nachom tabui hei kummei nunc kin ti kaganv kaganv khou ruina ken nai the, ngai ke mun mun khou ruina ken discount tinuhmei tinuh makmei ken nai the, tiki ta mun kaman kummei tulip kanu nunc thu akai discount ti ngam ma da tuang ni, u thu import pat thu khou thu kaman hei mpeyna kauh e na. Kum damei ganv thu kumna kaina tinuhmei tuang bam khou thu thu ti the. Ataw tu pi tu experience sw the ni kumna ataw, galau nunc thaymei hei zam florist zam taanv na thaymei, pi ruina train swlou kanmei kummei kan nai khou. Train swloumei hei, kumna aniw guay ruina tat kamei tuang kaganv khou ta ti hei, hei taw hei, akai tuang relief camp khou bam makmei masei nunc khou ta ni, hei rui anu hei Bishnupur DC ruina sponsor swlouna, hei ta relief camp khou ta ti hei kabam kathumh padeih khou thu kumna tii talou e. Hei Lakuai pat khou bamloumei ganv khou, Moirang College khou, tabui khou, kanu guay khang ti ken kumna, tiam sa thu source of income na si nai kani sai ta thu na ai material sai ganv khou thu, gayna, dry bouquet khou swna thu training hei ti e, sam thu fresh hei thu phungc pat phungc gut nei cheng e sa thu thu tat gay mana ni, dry flower khou sina kumna training hei ni tiilou e. Na thow kummei, na nunc tu na pui lau na kanu interest naimei nai kani sa ti thu, kanu guay ni hei ta materials tei kasek la ngai rui kina, kaniw guay ni titina khang sina zuanc pat da le sai ti thu sa bammei khang suang thu sana, kumna hei training khou ni kumna tiilou e, kumna thow kummei ruina tat ni damei tuang nai bam puni, aniw guay ni kummei, training hei ni taw hei ni tii da khang ken ken ka thu ning bam e. Kumna mei guayna akai Pi Thanbili ruina katuang florist tuang store hei akumna how tuang chu kina katuang journey ta kumna mei guayna share lou the. Kumna thow kummei akai tuang katuang store hei kumna mei guayna ke how bam the ni, how ai waimei flower artificial swmei kum kina natural swmei ni kumna how ai waimei kum naina bam e. Kumna mei guaymei na ruina thow kummei akai function occasion naimei festive season khou ni thaymei ni decoration swmei kummei ngui sai ti thu akai pi khou contact sw gang lou nuh ni contact number tiilou nuh bam e, kumna mei guayna how rui contact lou nuh pan the. Kumna discount ni saina tiilou ni na ke tuang gay e, Chung and Chungs tuang side khou na gang e sai ti thu kumna api tuang store nai roumei hei kai Bishnupur tuang Central Bank tuang opposite khou ni kumna nai bam e, mei guayna visit swlou khang kha ti thay bam e. Kumna mei guayna ra kai Pi Thanbili ruina run swmei business ni florist business khou ni kai ta na, ataw hei anu bam bam ruina ringzang na ni how e pi tuang Lily Taste na restaurant khou na daina kahan bam ni hei tuang lam ni mei guayna na thay cham khou. Kumna pi rui ni khou hei restaurant hei This year taw hei last month ni 1 year kumna pha the. 1 year na di hei how. Hei tu recently mai the. Kumna, kami tu pi kani nang na, na ken tu, Bishnupur Bazar na, ni tourist na, ni tan tu ni kina, wedding Restaurant kum sw dai ke na rui na. Ni sw bammei ni hei. Mai rui na, or influence na ni sa. Mei tuang restaurant khou thu influence samei khou thu sw hak mak ge tiki. Sport hei kumna empty bammei thei rayna ni, kaganv khou ta ai kumna, mun tuang ken ta bam de ke, hei ge, kang zaumei ganv khou samei ta the, kang zauna ai, hei tuang sport hei hali kumna nai bam e samei ganv khou rui na ai hei, kang zaumei khou akhang hei, lam khat hei mei restaurant hei kum run sw ta ga hak puni ni sam thu, atuang first tuang focus samei thu, hei tuang view hei ni ai kahaw tuang ni, view khou rui na kum e sa thu thu, hei hei khui tun ha kai hilly ken area sina ni, kumna hei atuang hei restaurant zan ken hilly te san tha bam ha, ching ken sing sing kena hoi thow kummei na dap tarimei tuang nai bam ni, hei area khou ken kumna dukan hei ken nai thuai ma, kum tu zanglou ni sin thow kummei rinna na nap dapna cheng kau kumna sin chana sin zanglou ni sin na zangloumei bam ma, sa thu thu, hei gei hei khatna sin laalou ta tu tu kanu khang ken, tuang khat sw puni ni samei tuang khou ta tuang idea nai na ni ai, khutun hoi thiammei na bam sina kum mata khatna sin cheng swloumei bam khang swna kumna lan kham ni sana kumna lan bam tuang e. Kumna tau hei, ni kum khat tu pha sai ni, hei restaurant customer tu kum khang kum tui na bam la. Customer kuni, hei, kaganv kaganv thay ni kani depend sw the, tingmik khou kumna busy swmei nai ken nai ni, na, kaganv si khou thu, kum thow kummei rui na, tiam sa so. Kaina thow rei khou thu taimei, adu ta akai tuang try khammei kaina gang tuang e ke. Kaganv si tu thu kanu ken gang lamei the, kumna customer ta thu nai khat nai khat rui depend sw the, nai khat whole day busy swmei nai ni nai the, nai khat rui na kum lamei mi nai ken nai the mei ta thu. Na, mi restaurant han ni, 24 hour kum han ni, na, ni tu kum na, ni nai kum ke na, ni sang na, Sunday kummei, mai, ni Sunday kummei na. Akai Monday to Saturday tu ni, kumna 6 AM to 7:30 to 8 sam tu kum pachei katiam pa lam, kumna lui sim nian mi nai ni nai the tiki thu morning 6 to 7:30, hei lung, 8 lung khou tu kumna lui sim the. Staff nunc tu? Tau tau swna staff kabang bi ken tu bam, tu bamlouna staff padeih kumu ken tu bamlou tuang ke tau khang swna thu staff hei kathumh ni, na bam. Na, mi tuang restaurant tuang ni, main items nunc na tu? Akai tuang main item sam gang khou ha, akai tuang speciality sai tu thu akai tuang tribal khou swna sa kan the. Tu bai baimei tuang hoi. Item baihmei ken nai de, tiki hei tu thu restaurant bai ken phang ni. Mei chau momo tu da tu common kum sw twna ke akai khou rui na thu traditional swna ken thena serve sw ne sana ni. Hei ha akai hei zankang tam kummei de nga ke akai tuang traditional rice beer zangau sana ni. Hei ha main kum sw the tiki ke akai na add up swna seafood kummei ke lou. Ngai ke na akai gei na tiam sa khou sw. Tau hei ga kummei ni, akai tuang ching tuang ga kummei, nang ta ching tuang tingthai hei ra kri na kum tingthai di kummei nunc zam khou thu swna akai hei hilly tuang puat khou swna thu best sw the. Na, items ni gei tu gei de, ni, gei de, tu ni hei na tat chi, na customer na ni na la kasi ahaumei khou khat nai khou na ni. Kummei tau khang swna thu, hoi, tau hei zankang tam e, zangau hei ni, sam tu thow kummei thu, tiam sa thu, taste swloumei, try swloumei tei rice beer sam hei, akai thay tang makmei ke nai di ki hei thu kamei hei, kazanc khou thu rice beer sa thu khou thu, nang kha le tiki kamei thu, akai food supplement kumna ni, health tuang peyna khang benefits timei kum thu thu kanu hei, hei ta try swloumei sana mei ta na sin, changlou zaumei na, zankang tam khou ni kum si sw tei thu hilly taste khou khou sana, hei ta rui na thu gei na, tum rui na thu gang e customer hei ni. Rice beer ni kai na sa ni, zangau sa bammei ni. Souna sw tuang the. Traditional tuang kumna, masei hei thauna alat swna neklouna ni, kum everyday ta ganv mak khang ta ni, nada katuang flavor ta ni ta, kumna kai rui na nuhmei tuang cheng khou ta, zangaymei tuang cheng khou samei ta tei ni, hei tuang khou ta tii kasiamhlouna, kumna ganv mak khang rui na, tii sou de. Hei soumei de ken, bai, masei order. Kum the, masei alaklou the. Kumna tau, ni tuang taanv hei khat na lam kina, florist tuang taanv ni taanv kai, wedding lam, wedding ken sw dan kina, restaurant ni kum han ni, bai bai na ni taanv na, ni na, ni, taanv tu, hau rimei taanv ni, restaurant khou bammei ni, na ni tu, hei, bazar khou naimei ni, hei, florist tuang store ni, ni. Ai na kahawmei samei tu, tau atuang hobby khou swna kum taanv how reymei hei florist na ni. Kumna hei khou tei rui na ken masei rui na, ai tei ken thayloumei tuang di na ni ke, ai na chuna hei tu add up swna, hei tuang khou thu atuang ken sa so, ai rui na ke, Hei khou hei mpeyna idea naina namna swmei tuang thu nam the, masei nunc kumna training tatlouna hei kummei tuang cuisine ba baihmei tuang khou tham ta, nam kan tuang matang khou lam khou kummei tuang tha hakmei thu nam ge ti thu, hei twn thu ai bam mak sini, kumna staff kummei, hei chef gaymei kummei lou re sa tu thu run sw nuhmei na ni, tiki thu khuizah thu ai rui na, main swna taanv di khou thu, kumna hei khou ni gay de kahaw de, mei khou ni thu ni sam thu masei ta, kum tii tuna, tii guna, neihlamei tuang taanv khat de tiki thu, ai na kahawmei khou thu ho, hei florist tuang de khou thu main swna ni, tuang taanv kumna hei tring thu kahaw hian de sang de thu. Ya, florist tuang tei na kahaw hian sa de tiki profit kamei ni, exact amount na sa ma sina ni. Kummei na, hei ta zere sw sa ma ni, sa. Kumna taw hei khou ni thu recently na thu kutung tu ni, taw kasam thu akai hei ni profit samei khou ni thu thay thu thay hakmei sam thu, akai di investment swlou de ni na ni, investment khou rui na, kum kasek nuhmei kam kum akai kan products kummei, hamh ta gagamei tuang machine kummei tham de, fridge kummei, freezer kummei tham de tu. Kum add up tei kum sw bam de khou thu ni, nagan kuakna sin thay mak ge, hamhmei sa ta taw food item, taw seafood tuang, hamhmei ta babaihmei tuang item baihmei hei nuhmei de sa ta thu menu ta sina change kum sw khang tui na kum sw bam de khou thu profit hei katuang katuang karang karang kumna thu bai the sam tu restaurant tuang profit ni na, everyday kamei khou thu hei income gang mak e sam tu everyday ni akai hei kuachei income tu lu bam de khou thu ni, na taw hei 1 year na tu khou thu akhang taw mei khang swna thu profit hei thu thay thu thay hamh ge ki kanei sa ta tei ai kin hei profit hei akum chu thu sam tuang khou thu karang thay khang the ki taw thu investment sw rau kummei tuang tei na, gang han da tang ni, gang han da tang ni, samei tuang process khou thu bam hei na ni. Ai hei invest swmei ha, atuang hei materials kummei hei naimei thu akai wedding tuang khou ni swloumei tuang product kum tu khou thu wedding khou thu akai ke change sw tu khou thu ni every month hamh mak, change sw hamh mak ta sin thu every after 6 months kummei 1 year sam tu kum mun puni thay mak ge, lam babai puni thaymei product ki hei ha sinsw mak thau thena ni kum khou ai rui na hei ha utilize kum sw tu khou thu hei nunc khang thu na that thuay mak khe tiki hei akai mun tuang kasiamhloumei basket pu nunc khou tei contact swna tina hei nunc khou tei investment samei hei kum thay tu thaylou mak khe tham khou machim mak machim tha kum hei table tuang, tabupui tuang, napgan tuang hei kummei set up swmei lammei sw khou hei, good gaymei howmei thay mak khe ki 3 lakhs kummei khang khou thu ni invest sw khang khe tun rui hian bam ni nuh e, ta bam ni thu nuh de tiki thu akai machit machit namei tuang glass khat namei nuh sin thu thu parou mak khe na ni kum tuang thu hei tu thu ai approximate exactly thu sa ngam mak khe tiki, hei taw within mei 3 kang khou thu kum bam bam khang sam tu kitchen materials le ramhmei kum sw tu khou thu ni. Traditional uniqueness ni khat tha, mi na mi tuang dish guay add up sw mei kan nai. Mi tuang, mi tuang, nai na makmei menu guay ni as it is kum lou. Taw hei nuh e tu thu kum akai tuang tabui bui, traditional tuang thaymei ni ta, anu rui na kan thay e, lingsi puang kummei sin, kara khat khou sa na ni, hei kummei ta sin nuh e, sa ta thu akai ni add up swna, traditional tuang, tam khou pei buang khou kummei, kum nap kummei suangloumei, pei buang khou ganv suakmei kummei, hei kummei ta, tiki thu akai hei thu khuitun hei, kuachei tu, phang ram ma tuang ti, pei samei ni kamei kat swmei tuang season nai ni, kum swmei ganv nai tu khou ki nuhmei kam thu ai hei, traditional tuang hei best kumna sw ta ni, na ni, add up ni sw ni sw ni e sam khou ki, baihmei common interest khang swna khou thu hei, baihmei tuang, dai thaumei tuang, thay rai na ni, kum, menu khou ni thu, kasek khou ni thu lou bam puni, tam taw thay mak kasek, akai hilly areas khou tha tu khou thu kasek na kum octopus kummei mei, tu, ta dalou nimei ni nai, ke sam tu, zang tang tam zang ngau, tu zang tow tan tan e, samei khang khou thu, hei nunc ta te sw ni ta thina ni, ke thow kummei thu, zeng za thuina gangmei samei ta the, ta, bai bai nunc sa tu, hei main swna kummei rice beer khang zang ngau khang swna, khui tana kaimei ke nai na ni, kum swna ke, kumna mix up swna samei ta the de, menu ha, karang khat na ta ta, tuang kum akai ching tuang kan, zeng tuang kan, kumna kum mix sw ngai ke, na nuhmei kam thu kumna, tidai mei upgrade sw ni na ni. Kumna, nau ban tu ni khang khou chei ni, kum ngam ni khang ban ni, nau zan khang ni khou, kum ngam ni de kumna, khou chei lu, pa lu swmei ganv ni, ryanramei, ramei tina lu, ramei ni, kum sa sa lu. Kum ni khou chei ni kaganv thei rai ni, phung tu khou tu ni, khou chei hei phangmei ganv ni nai, phang makmei ganv ni nai the, kummei ganv khou hei taw, akai tuang, baihna seafood kummei import swmei ganv khou kanu thu ni, kum hang makmei mating kani nai the, tang khou kanu ni order kum gay nam gay the. Kai khou kumna gay datmei khat thu kanu tuang product nai the sa tei delivery sw kei tangclou da dana ni, ke baihmei tuang material khou thu shortage azuh hakmei khou thu sw mak de. Ke kumna kaina kan thu, hei tuang tian sa thu, akai tuang hang nuhmei tuang level khou ruina thu hap bam tei khou thu ni baihmei tuang shortage khou thu azuh hakmei thu taw khou thu face sw mak de. Kumna business na thu ups and down nai ni, mei khou ti rui na, kena, namei sam ta ni, mei khou kena, taw khou tei ni, kumna, nung sa ta ni, kai, asa ba kam de khang ke ni, khou tei kaman ni, stable, kai, kai, Taw phou thu, akai tuang hei, kaman hei upgrade thu swmei samei ta the. Pochei khou thu kaganv ganv thei tu hian thu hian ku bam di de kaman khou thu tiki. Kading khat nu khou ruina kan change sw rap mei ke, nai khan wan na sin, dura nai na sin, kaman hei zu bam khou asei hei zu ku da thina samei khang customer khang tina kan negative feeling khat tin nai nimei thei layna ni. Tiki, akaina hei tei kum kaganv thei layna. O, kummei tu thu kaman tei, hei ku makmei ta khou, quantity tei tina sinna, han tha kei sa tu thu masei tuang tu kabu mading thina ni, kumna taw phou khou thu, kum rate khat na khou thu bam de. Kumna, mi ruina staff nu kapang de, ni, chef nu kapang de, Kumna, tian sa thu, mei baihmei kumna, restaurant ta sam ta the, dai thau hakmei tuang kum, tian sa thu, modernize sw hakmei tuang khou kan nam tina kai area kan kum ching area tu khou thu ni, ke hoi, kaban, tina taanc thay mai mai, nai ke akai khang ke luaina gaymei de ni, masei hei, heimei na ruina kan hamei ke akai khang luaina gaymei makha khat ke nai e, ngai customer mei ta deal sw thay nimei ni, ngai ke na bam seng gay nimei tuang, katuang genuineness khat naimei khat ni kalungning thanmei kummei, na taanv anu bam mak sina, kaina kanu ruina, hoi, tian sa thu, chef the taanv taanmei the sa mana ning mana, ai ni atuang ding ni ni sana kakaipouc kumna ningloumei mei kanu rui swna kumna best ni sw the tiki hoi. Kamei ni tina kasin thu experience ki kan thu nai mana thu ni nuh de kumna masei ta ti tu ti zang nimei dina kumna katuang experience khou ni kum tina ni nai, na plus masei kumna luaina gay nimei khang ta ni akai thu sam kum taw taw na tuang khang kan na mana ni, as wrong run sw nimei tuang business na, mei khang tu kan zauc na thu kumna tu the. Na taw ti kai, ti na khou ni sam ta ni na ti taw ni restaurant ni kumna ni ke sw bam the. Na hei ta keimei khou kai zat na tu ta ni kai tuang branch patmei kai kum how plan swna kum bam. Taw khang swna thu ai, hoi, thundaw kani sa ta thu kabam mei chamei nai tu khou thu ni, kumna ni nu de tiki thu, taw taw khang swna thu, tiam sa lungning khou ruina kin khawmei samei khou, kum akai ching zat gangmei nina thu tina chu kin sum hei ni, puan dui kin tina fresh kum sw ni sw ke, zeng zat thu thu hoi, taw thu paisa sim simmei kin nai kum thu, gay kagaymei kin thu nai bam tina hei tuang level tu thu anu guay tang ngam mak ni than ke tiki, taw taw khang swna thu ai kumna hilly tuang area sw kum bam bam hei akhang kum neihla de sa de. Kumna taw, kai viewers nunc guay zauc bammei pang khou ni restaurant hei, ani na tu bam tina, kumna sam samei thay na ki bammei nai the kumna experience, tingkum khat experience nai ra tina ni kum sa kai viewers nunc guay na kum share sw. Tips kum sa. Hei tei sa khou, sa tei thu, tiam sa thu. Thow kummei thu experience kin daban tin nai bammei tin nai bam pun de ni ki thu, thoi taanc pat ngam makmei ni azu tin nai bam de. Kia thow kummei na kum, kamei na kahaw khou ruina kum tina sin taanc zauc thau ni, tan samei makhal ni nai, na masei lungning lungning the tiki thu. Taanc ni e sa tu thu, tiam sa khou so. Ai ni sw tang nuh khang ta ni. Kummei khat tuang ai na kahaw sak de sa tu thu, akhou mak bam sini, hei tuang kacheng tu akhou sw ni tu thu, gang tang nuh ni bo samei tuang tu thu, karamlou tu thu ni, nuh pung de twna ning e tiki. Ai taanc ni de, kum ni ki akhang ngam mak na, mak na, kum kakhat, kakhat, kakhat mak tu thu. Kum akai tuang dreams, taanc pat ngam mana dreams na kum sw ngai kina thei kummei, tiam sa so, kum kaphum kummei kina zu nai na ni ki. Taanc ni sakmei tuang nai de thu, na kacheng ke nai pun de, kumna discourage ken sw khang mak ge twna kumna salou ni e. Kumna as a owner ni, restaurant na kai pa, kai pei khat sw ni, kai staff nunc gaymei ni, kai thang ra. Samei tu, sei tu, mi na samei tu perfect khang ni, ani, chef tuang suaimei ni, khat sw ni, staff ni, kai suaimei tuang ni, kai pei khat swna, ni na tu kumna, ni sw samei ni. hei kummei tuang khou aniu guay meic guay nimei kin thay bammei tuang the samei ganv khou tu zangmei tuang puat samei tuang maansei ruina kin ki kamei tuang azuh kin nai. Anu ruina than hak the, ga hak the na akai tuang level khou tu lungning khou swna thu kasiamh pa bam sin maansei tuang satisfaction gang tang makmei nai puni ni. Mei ganv khou hei anu ruina khou tuang karung khou hei tu ga hak the, ga hak the lapatmei ganv khou, lapatmei ganv khou na ruina sin phuammei kek khatna sin kei lu bam nuh e ni hei kummei ganv khou khoumei customer khang thu tiam sa sw hangguaymei sang the ni kummei tuang loumei tuang khou naimei ganv khou hei kaniw guay ruina khou thu kakai pei khat sw tu khou thu hei sa pan the na ni sa the kummei khou ni face sw tow the sawmei ganv khou hei kummei ganv khou customer tu hei tiam sa sw anu ruina thu apologize sw bam the sam tu khuay bammei ta anu ni thu gay the nuh the thu lapat le tiki thu mik how tang makmei azuh ni nai tu ni kanu ruina how tang bammei ta ni ti kanu guay khou ta ani guayna kin kum apologize sw the o tabui tuang suaimei tuang nai bo kummei sai tei thu hei tuang khou ta o khat change swna khat lapat thu ku ni twna samei tuang khou kumna nai the nga ki chef ruina suaimei tuang bam puni ti kahu khou ta kumna tabui sa sw meic hu khou chang thu na khat nuh the ki chef khou ta o mathangc khou ken maansei tuang satisfaction tei ti thungc nuh khang ni zauc sinna check sinna kumna swlou thu the samei tuang khou ta ni kummei tuang akai hei phut khang khat sina kage mai twna ning e hoi. Sa nimei bam khou thu sa pan e tiki thu gayna kumna saloumei ganv khou maansei chulou ni hian e na kummei ganv khou hei thow kummei thow kum customer kakhe simei ku ni nai de ni kum swmei ni nai de ki hei guay ta thu kumna face kin thu sw thu sw the tiki akai ruina gayna kum as a owner samei ta the ni atuang thau lu ai kum apologize swmei hei samei kumna atuang thau the. Coffee zangai ni kumna nang daw e mei guayna kumna nuai tuaimei khatni zangai zangaimei puat kumna tini zani sai ta kai tuang hei reyzang tuang zam kai activities ni ti khanbi liu baanmei na kumna run sw bammei business guay kumna mei guayna kumna support sw o khatni kai tuang tuan tuan puat ni kumna lou kai tuang e. Tau thu ti kai thaumei hei le sa khatni kai social media khou ni page ni Instagram khou ni thaymei Facebook ni thaymei kumna page nai kumna ni kumna ha lou. Kai Insta khou ke nai ni kumna Facebook khou ke kumna kini te samei kumna nai tuang the na thau khou mei ruina thaymei ke nai khang the, thei tang makmei ni nai khang the tiki kumna thei tang makmei nai bam puni kumna asei Chung and Chung tuang through khou ruina ke meic guay numei kumna ni gutna ni zauclou pu o kumna hei kini te swna kumna Insta khou khatni FB khou kumna ni nai katuang de plus Secret Florist sana kha tuang mun tuang de ken Insta khou ken Facebook khou ken kumna kaneimei na kumna nai katuang de meic guay nu ruina kumna gutna check swlou pu o. Kai hei reyzang khou tina ni sai khou mei tu ni delivery khou ke tat sa. Delivery hei tatmei khou thu tat le tiki kabam durangmei tun khou thu ni tat ge ki within 1 kilometer kummei hei kummei tuang khou ta kai hoi delivery charge sam ta the lupa tina khang sina thau dui man khang ta ni 30 rupees tham ge 50 rupees tham ge ki akaina cover sw ngammei tuang area phau twna tu kum deliver ni sw. Azat luina Puanthanlung Thaymei kau the, aram zat luina Singanmei kau. Okay, kumna chef ruina ni mi tuang restaurant Hilly Taste na kumna how e chef na kangloumei akummei tabui tuang through ruina cho samei ta ni. Samei tu ai Imphal khou ruina kai dina mei Bishnupur Jenora khou tei ni hei tuna talou na hei tu talou tang khou ruina tabui sa ni akhang i dina simai mzaeng khou ruina ai Jenora khou rui pat the pat mzaeng khou ruina api tuang mei Hilly Taste khou masei chef hi kaw bam tuang kaw bam khou masei phu tang ngam bam na o machai pi tuang the ni kum zaeng khou rui zianna huay mzaeng khou ruina ai ni zianna kum ganglou tuang the hei tun. Zam traditional zam na uaymei thinzak ni kai zang kangtam ki zangau kummei puat ta sina the kasem the ni kum ni kina baihmei restaurant khou tau chef na ke tan gang e sa thena ni kumna experience hei layna chef ruina tui sang ta kasem kang khou tu ai kummei ni kummei ken sa la. Sam tu masei mikzau khou rui ken tuni tuang the sam tu decoration ni sam tu plate khou rui tipar ganv khou e plate khou e hawaimei tuang decoration siam ka ground nu tei nai ding la kum zauc pui ganv khou mei puat hei tuang zi e neihla ding pura lungpuamna gam sini kummei tuang hawaimei tuang napdapna gam sini tabui sa ni how pui ganv khou neihla chimei lungning ka wakhal ka pat lina kumna nukuan ni decoration kasiam na than sa ganv khou kimba lumba tabui kini kum kasiam nuh ngam the. Na chef khat swna kai customer gangmei ganv khou ni nang tuang nungaimei ti sana moment ni hei di sa share sw. Sam tu mei tu thu tabui sa ni customer gangpui ganv khou sip sipna ki bam nuhmei na sam tu sip sipna ba gut pui ganv khou ai nuina saram swmei ni as good morning thaymei good evening thaymei ni nai ding la ni kum sw ga ga customer kan e ryanrana gangpui ganv taran dui sap sapna gangpui ganv khou kummei tuang welcome de sw chui sw rou tu kaniw guay lungning tu khat pat nei lai ni si. Kum zaeng khou aniw guay ni hei ta thu kum training swna ni kum tat bam tuang hina hei ta aniu ni kum sw gang bam tuang hina. Happiest moment ni nang la rou kummei nang customer rui na, na khou as chef na zam hei tu ai appreciate swloumei kummei ni. Hei ta thu ai ni mei ta nungai he sam tu ai rui ni na na rin zing khenglai sina kanuk zing ning bam tei customer rui na as na tuang puam tu gay ding e. Na kha tips tiilouna ni zianna tips tiiloumei nam ta saram swloumei kummei tu meic lungning kha tabui sa ni ryanra mu ngammei ni si. Ganv khat rui na customer rui na thungckumei tuang lasa akhou sa rau khou aniu ni thungckumei lasa sa rau khou e thank you, welcome, most welcome ni kum sa ta meic lung zu de. Kumna mei guayna kai asei Chung and Chungs team rui na kai chakhwang swmei Miss Thanbiliu Panmei katuang florist store ni kai Secret Florist Store twna kumna Bishnupur Bazar na khou rui ni kumna explore sw ka the kumna kina tau Hilly Taste twna ni Rengzaeng tuang gangmei part khou tei kumna kai explore sa sw the kina pre sa la cham rou the kumna thow kummei bouquet nguimei khatni decoration plan ni planner kumna nguimei sa tu kai tuang chakhwang swmei Miss Thanbiliu khou contact swlou nuh puni Bishnupur Bazar khou naimei tei kumna kina thow kummei taste kai tuang traditional swmei taste kumna swlou nimei nai sa ta khou e Rengzaeng khou Hilly Taste khou kumna gangna taste swlou nuh puni kumna asei khang swna tu mi tuang program mei khou rui na ngalou the zaucna bammei guay ta. Thank you the. Bye bye.